Małgorzata Lebda, matecznik. Poranek, praca we krwi. Wilgoć drąży modrzewiowe belki werandy. Przez okno zimnego pokoju obserwuje ojca. Nocą Halny położył w sadzie stare grusze. Z wysokości widać nieszczęścia całej wsi. Zerwane dachy, połamane słupy wysokiego napięcia. Ojciec przywołuje mnie, podaje scyzoryk i każe wyjąć sobie z nadgarstka czarną drzazgę. Musisz nauczyć się pracować we krwi, mówi. Ranę zalewamy pszczelim kitem na alkoholu. Mamy od niego żółte, cierpkie dłonie. Gdzie się podziały poetki? Tu są.